an army fighting for God and for the church. We will fight with honor and dignity. In the United States, we've been following your war with the Catholic Church. I would hardly call it a war. There is a time for peace, a time for war. Even if I were younger, I would not fight. Su monasterio necesita protección militar. Las atrocidades se repetirán. Mi decisión está tomada. Me niego. ¿Y qué hacemos si vienen al monasterio? ¿Nos dejamos matar? Es un riesgo. ¿Tú has estado enamorado? Sí, varias veces, sí. Hasta que un día conocí otro amor, uno aún mayor. Así que acepté la llamada de ese amor. Están matando sacerdotes. Debemos irnos. Quedarnos en un suicidio. Ese disfraz ya no te va a proteger. No lo llevo para protegerme. José María, la verdad es que nacemos solos y morimos solos. Sé lo que es estar furioso con la vida. Cuidado a dónde te lleva. Ninguno de nosotros está libre de debilidades humanas. ¿Por qué nos odian tanto? Siempre a tu lado yo he de luchar. Contigo siempre. Entregamos nuestra vida a Dios para trabajar a diario en el lento discurrir de los años o soportando ofensas, ataques y sufrimiento. Y si estos un día llegaran al extremo, señores, cuánta gloria. ¡Se os ha acabado el chollo que tenías con los militares! Estoy preocupada por usted, padre. Los guardianes dicen que sigue R en voz alta con el rosario. Pero qué mal sabe que yo rece. Esteban, mírame. ¡Viva Jesucristo! ¡Viva el corazón de María! Cuando te mate, me voy a quedar con tus zapatos. Acompáñame y le sacaré de aquí. Mis compañeros. Por el Pelé, el obispo. Y todos los que has enterrado y vas a enterrar. Porque vivirán para siempre y a nosotros nos comerán los gusanos.